Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau, tuisun ni khalah tharin nan kut ka run lo kai. Tuisun 2025 October ni 7 a si ih, tuisun ni hi Rosary Siangpahrang Bawinu ih puai ni a si ih, Rosary ni khal kan ti thotho. Curuangah tuisun siarmi Luka bung 1 cang 26 in cang 38 tiang a si ih, Luka bung 1 cang 46 in 55 tiang khal Saam ih hmanmi a si ih, a sawn ah 45nak a si. Curuangah tuisun cu Rosary cam ding thu thawn pehpar aw in run hlawm awknak ka nei ding. Tuisun hi Rosary ni a si vekin Rosary cam ding thu malten run lo hlawm ka duh. Rosary cam kan ti tikah Rosary hi kan cam sia tinak si loin Rosary thlacam ding ti hi a si ih, mahte mai thiam zawng le sal nuam zawng ih Pathian dil si loin hi Rosary sung ihsin Pathian hnenih dil le ngen thlacam khi a si. Cucu bulpak thlacam a si lo len aiawh thlacam kan hman men hnakin hmual a nei sawn tinak khal a si. Ziang ruangah hmual a nei deuh ti len a thlacam thawknak kan vun zoh ding ih, thlacam thawknak himi Rosary kual kan kaih ve ten thinglamtah Jesuh ih zuk um thinglamtah in kan thawk ih, cucu cumi ah dungthluntu 12 ih tuahmi zumnak thuhrampi 12 in a si. Cuihsin vancung ih um kan Pa in a thawk ih, hi khal hi Bawipa ih zirhmi thlacamnak a si. Cun Ave Maria thlacam a rung si ih, cuih Ave Maria thla kan cammi thluh in Pa, Fapa, Thiang Thlarau hnenah sunlawinak um sehlaw ti si ih, a cemnetnak ah, Aw ka Bawipa Jesuh, kan sualnak in ngaithiam awla hell rampi thawn in pelhter aw ti kha run peh leh kha si. Ih thu umdan ahcun hi Rosary thlacam timi cu a tlangpi in Bawinu Maria hmin phut cu a bang ko nain kan vun zoh sal si len hi a tlun ih kan tarlang zo bangin Pa, Fapa, Thiang Thlarau siseh, vancung um kan Pa va siseh, dungthluntu thurin 12 pawl, cun Jesuh hmin zaten a tel thluhmi a si. Curuangah Rosary hi kan theihthiam lo ahcun a nautat duhtu hrangah cun RC cun Mary, Mary nan ti, ti vek khan mi nan rak ti ṭheu ih, khakha a si lo, khakha kan theih lo ruangah a si. Hi Rosary thlacamnak sungah hin Bawipa ih zirhmi thlacamnak khal a tel ih, cu khal cu kawhhran a tam sawn in kan pom tlang thluhmi si, kan cam ṭheumi si. Cuvek thotho in hi dungthluntu 12 pawl ih zumnak hrampi hi tui kan dungah khan malte hrekeu ih run simmi ah khan, khanah khan malte ka run rel nain, khanah khan ziangha tel lomi kan ti si len, sual thlahnak thu ka zum timi le ih Catholic Thianghlim Pawlpi ih mi hmuahhmuah hrangah kawhhran pakhat a um timi ka zum timi kha hite pahnih hi a rak tel loin ka hmu. Cucu hiti tawi zawng kan von ti si len himi Bawi Jesuh ih kawhhran dungthluntu 12 ihsin thokin dungthluntu 12 pawl le an thuzirhmi zumtu pawl hmuahhmuah kha cun hi thuthuk 12 hi a zaten kan zum thluh a si. Ih cumi ah kawhhran ṭhenkhat cun ih 10 lawng an zum ih ṭhenkhat cun 11 lawng an zum ih, himi Baptist le Presbyterian ih kom ih khami an hlap cauk sungah cun mi zongzong tan kawhhran thianghlim pakhat um hi ka ring bawk an ti ih, ih mi hmuahhmuah hrang kawhhran pakhat a um ti khal ka zum ti si ih Catholic pawlpi kha ih ka zum ti cun an ti. Asinain an zummi ah ih a takin an thlun lo ih a sungah an um lo ti kha ih kan thei ih cumi ah sualthlahnak thu kha ih a tel lo. Curuangah hrekkhat cun 11 an zum ih hrekkhat cun 10 tiang lawng an zum tinak kha si. Ih cu si ih himi pawl hmuahhmuah hi, hi Rosary thlacamnak sungah hin a rak tel thluh tikah ih kannih hrangah hin ziangtluk in ha a thupi, kan zumnak thu khal kan phuang tel ih, cuihsin hi Bawipa ih zirhmi vancung um kan Pa thlacamnak pawl khal ih kan cam tho ih Bawipa ih fial vekin kan cam si mai ih, curuangah a nu Maria pakhat ah khan ih kan zumnak hmuahhmuah kha ih kan re thluh tinak a si lo. Curuangah hi Bawinu Maria hnen khalah hin hi kan Cathianghlim sungih vancungmi ṭong mi a um ruangah kan salmi ah khan, Ave Maria, zaangfahnak thawn kim ṭheh nun si, Bawi Pathian cu na hnenah a um. Luka bung 1 cang 28nak le 41 in 42 ah Elizabeth ih ṭong. Elizabeth kha cu Thlarau Thianghlim in a khat ih ring zetin a au a ti bet bet. Curuangah tui kannih kan thlacam tla cu a ring lo tuk lam. Curuangah Elizabeth cun ziang rak ti ti len, nang cu nunau hmuahhmuah lakih thluasuah bikmi nu na si. Cun na sungih a semmi fa khal hi thluasuah bikmi fa a si, tiah a tinak kan hmu. Ziang ruangah ha ka Bawipa ih nu in kei vek tla hi i hong len duh a ti. Curuangah ka Bawipa ih nu a ti ruangah Jesuh hi Pathian ih kan zum a si ahcun hi Bawinu Maria hi Pathian nu kan ti kha a sualnak a um lo. Cucu kan Baibal ih lang cu si. Curuangah Pathian nu tuihsi kan thih cut tiang kanmah hrangah thla in camsak aw ti kha si. Cuih thla in camsak aw ti kan dilmi cu a sualnak a um a si. Curuangah himi kan salmi le kan ṭongmi pawl hi kan von zoh a si len ih a thu khal a rak um ih, ziang ruangah himi Rosary hi hiti vekin cam ding le hmual a neihnak hi ziang ti vekin a rak um ih, ziang ruangah tuini tiang kan run hmang timi khal cu a thu a rak um ruangah a si. Ih himi ah Rosary ṭhatnak 15 siseh, khami pawl khal kan theih thluh ding ih, tuihsun ah kan run siar nawn lo ding. Cun pumpak ih kan tonmi Rosary ka cam ruangah Pathian ih bomnak cu vekin ka hmu timi Pathian hnenih himi Rosary cammi kan ngahmi thluasuah pawl khal hi tampi bulpak in kan hmuhsuahmi a um a si. Ih cu khal cu ih tuihsun ah hin ih kan run rel cawk lo ding ih, ih AD 1571 kum Lepanto Crusade ah khan Khristian cimit thluh ding ih raltho cu Pope Pius panga ih forhfialnak thawn Catholic zumtu pawl in Rosary thlacamnak in hriamkai pawl kha an rak neh ṭheh ti kha kan hmu. Tui kan dung khalah Father David Mangte khal in a run ngan zo ih, cumi rak siartu pawl khal in tam zet kan fiang ding himi Rosary thu khalah. Cun zumtu Khristian unau zumtu pakhat kan si ahcun ih Rosary hi kan nei ko ding ih, curuangah tuihsun ni ah hin kan von zoh sal a si len hi Rosary kan von ti tikah tui kan ti zo bangin Bawinu Maria ih hmin phut ih Bawinu Maria rinsannak thawi Pathian hnenih a dil kan sinak par khalah hin Bawinu Maria hi ziang ti vekin kan Cathianghlim sungah Pathian in a rak hmang ih ziang ti vekin rinsan tlak a si timi pawl khal hi ih Cathianghlim kan von tar duak ding ih, Semtirnak bung 20 cang 18 ah khan Abraham in khami thla a camnak thu kha kan hmu ding ih, Abimelek hrangah khan thla a camnak kan hmu. Cun Mipum Siarnak bung 12 cang 13 ah Moses in a naunu Miriam hrangah khan thla a camnak kan hmu ih, Job 42 cang 8 cang 9 khan Job in a rualpi pathum hrangah thla a camsaknak thu kan hmu. Jem 5:16, 17 ah Hi miding pawl ih thlacamnak cu Bawipa in a theihsak ti kha kan hmu. Cun Luka bung 1 cang 28, Luka bung 1 cang 42, cang 3 pawl ah khan tui vancungmi ṭong le Elizabeth ih ṭongmi pawl kha kan hmu. Cun Matthai bung 26 cang 44 ah khan Jesuh amah rori in a Pa ih hnen ih thla a cam tikah khan vei thum tiang a cam bang kha a nawn ti kan thei. Curuangah himi ca pawl hi kan vun zoh tikah hin hi Pathian hnen ih mipi hrang ih thla an rak cam ruangah hin an thlacamnak hi Pathian in ngai ti khal hi kan hmu thei si. Himi lo khal hmun dang tampi ah hmuh ding kan nei ding. Sinain hi hmuah hin kan fiang tawk dingah ka zum ih, curuangah tuihsun ni ah himi Rosary thlacam kan ti tikah hin Rosary thlacamnak ih a ṭhatnak ih kan theih zo bangin tuihsun ni ah Rosary cam ding timi kan thupi vekin Rosary cam ding hi hngilh hrimhrim hlah. Rosary hin Bawipa dawr thiam thlang uh si ti hi kan thucam netnak ah ka run sim duhmi sehla tampi ka lungawi.